Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Haberler informatsion taqımı soñki adiseleri öz levhalarında tarif etecek. Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Ay-Petri platasındaki demontaj işler faal sürette devam ete. Bugünki künge bu yer nasıl endi deñişti? Sudaqta Gül ve bülbül adlı üçünci halqara plener yekünlendi. Millet yıldızı adlı vokal leyhası eñ istidatlı icracı araştıruvını devam ete. Lüksemburgda Yevrosoyuz aza memleketleriniñ yolbaşçıları plan boyunca keçirgen toplaşuvda NATO ile işbirlikni, terrorizm ile küreşni, Katar etrafındaki buhran çezilüvi boyunca teşebbüslerni muzakere etecekler. Bundan ğayrı, Şarqiy şeriklik aza memleketlerinden zenaatdaşları ile körüşecekler. İyünniñ 23 künü müddeti yekünlegen Qırımğa qarşı sanktsiyalar iç bir muzakersiz devam ettirilecek. Yevrosoyuz aza memleketleriniñ daimiy temsilcileri iyün altında iç bir deñişme kirsetmeyip, sıñırlav çarelerini 12 ayğa devam etmek qararını aldılar. Provornıy adlı ekinci rang üçünci sıñır bekçi gemisi Balıqlavağa keldi. Bu gemi Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Federatsiya Federal havfsızlıq hızmetiniñ sail qoruv küçlerine kirgen üçünci bekçi gemi oldı. Gemini sail qoruvnıñ şahsiy terkibi, ekipajnıñ qoranta azaları, Balaqlavanıñ sakinleri ve musafirleri qarşıladılar. Nahimov adını taşığan arbiy deñiz oquv yurtunıñ orkestri bekçi gemini tantanalı marşnen qarşıladı. Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Federal havfsızlıq hızmeti sıñırcılar idaresiniñ sail saqçıları terkibinde deñiz sıñırlarını İzumrud ve Ametist qaravul gemilerini qorçalav vazifesini becereler. Крымский полуостров в истории российского государства имеет много ярких страниц, связанных с охраной государственной границы Российской Федерации. В этот действительно праздничный день, по доброй традиции, мы чествуем прибытие нового пограничного сторожевого корабля второго ранга «Проворный». Имя корабля сохраняет историческую традицию и поддерживает связь поколений. Provornıy geminiñ ekipajı 28 insandan ibaret. Gemi yahşı donatılğan. Bu, artilleriya kompleksi, 630 M ve büyük kalibr pulemötı. Provornıy geminiñ paluba aviatsiyasını oturtmaq, taşımaq ve ekspluatatsiya etmek içün imkânı bar. Ka 22 vertolötı ve onıñ aviatsiyası özüni mında oñaytlı duyacaq. Gemi devlet sıñırınıñ qorçalavı ve qoruvı içün yaratılğan. Sabriye Halilâyeva, Millet içün. Daa bir ay evel Ay-Petri dağınıñ töpesinde qanunsız qurulğan ticaret obyektleri ile tolu edi. Amma bugün bu yerde özbaşımça qurucılıq bozuluvı boyunca işler faal surette alıp barıla. Ticariy noqtalar yavaş-yavaş bozulıp alıp ketile. Öz işini bugünki künge qadar bu yerde tek hatıra bahşışlar satqanlar devam eteler. Bizim mühbirimiz Alime Kaybulayeva bu yerde bulundı ve tafsilâtlar ile paylaşa. Öz istegi ile demontaj işlerinen Ay-Petri dağınıñ töpesinde iş adamları daa mayıs ayında oğraşıp başladılar. Bugün olar öz mal-mülkini alıp keteler. Kapital qurucılıqlarnıñ çoqusı endi demontaj yapıldı. Ay-Petri platosını iş ziyareti ile Rusiye Federatsiya Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ve Devlet milletler ara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov keldi. Şarm şirketiniñ müdiri Nariman Kurbedinovnıñ bildirgenine köre, Territoriya belgilengen müddette, yani iyülniñ birine qadar temizlenecek. Vosemdeset protsentov kak bı kapitalnıy stroyeniy kak bı uje demontirovano, ostalis metaliçeskiye konstruktsiyi kak bı i derevânnıye. Fasady, korobki zdaniy uje vse snâtı, kak bı te sroki, kotorıye nam otveli, kak bı vse stroyeniya budut demontirovany. Turistlerniñ telükesizligi içün platoda tenbiyelegen işaretler yerleştirilecek, bu territoriya endi qoralandı. Qayd etmek kerek ki, akimiyet vekilleri bu yerde çalışqan epsi iş adamlar aqqında tüşünip, olarğa alternativ iş yerlerini teklif ettiler. После того, как земельные, все строения демонтируются, земельный участок перейдет в собственность Ялты, уже Ялта будет распоряжаться данным земельным участком и определять концепцию развития. Demontaj ekologik vaziyetni eyileştirmege yardım etecek, çünki Ay-Petri bu Qırımnıñ ziyaret varaqasıdır. Onıñ tarihiy qıyafetini saqlamaq pek emiyetlidir. Alime Kaybulayeva, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Qırım müendislik-pedagogika universitetinde Qırım cumhuriyet tilleri ve cumhuriyetteki başqa tiller çalışması aqta qanun leyhası muzakere etildi. Hatırlatamız, qanun leyha birinci oquvda mayısnıñ 24-nde Devlet Şuranıñ sessiyasında Qırım parlamentariyleri ile alğışlağan edi. Tamam şu vaqıt Qırım Cumhuriyet Qanunçıqarıcı komitetiniñ başı Sergey Trofimov qayd etti ki, ekinci oquvğa azırlanuv çerçivesinde mezkür qanun leyhanıñ keniş ekspert ve cemaat muzakeresi planlaştırıla. Qırımtatar tilşınasları arasında bu leyha qızğın munaqaşa yarattı. Böyleliknen, tilşınaslıq saasındaki mütehassıslar bu qanun leyhanıñ kimer bölüklerini ğayrıdan baqmağa teklif eteler. Ayrı alda, doquzıncı madde aqta laf yürsetile, anda cumhuriyette tasil tili aqqında aytıla. Birinci punktta yazılğan, Qırım Cumhuriyetinde Rusiye Federatsiyasınıñ devlet tilinde tasil almaq mümkün, em de tasil ve terbiye aluv tilini federal qanun ve Qırım Cumhuriyet qanunlarına binaen saylamaq mümkün. Lâkin tilşınaslar bu yerde deñişmeler kirsetmege tevsiye eteler. Bu teşebbüske Vernadskiy adına Qırım federal universiteti Tavriya akademiyasınıñ qırımtatar ve şarqiy tiller filologiyası fakultetiniñ Tilşınasları qol tutalar. Olarnıñ fikirine köre, qanun leyha ile ilân etilgen musaviylik ümdesi ameliyatta da mıtlaqa çalışmaq kerek. Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasında birinci terkip Cemiyet palatasınıñ soñki muşaveresi olıp keçti. O, 2014 senesi üç yıl müddet ile saylağan edi. Muşavere ketişatında devlet hadimlerini Cemiyet palatasınıñ işinde faal iştirak etkenleri içün yarlıqlar ile taqdirlediler. İnspektsiya bezopasnosti dorojnogo dvijeniya MVD po Respublike Krım. Служу Российской Федерации, ну и, соответственно, нашему Крыму. Служил, служу и буду служить. Birinci terkip Cemiyet palatasınıñ reisi Grigoriy İoffe iş neticeleri aqta tarif eterek qayd etti ki, iş devamında em devlet şirketleri, em de diger şirketler ile 18 añlaşma tizildi. Одной из самых главных задач и функций Общественной палаты была и остается и на следующий сезон, так сказать, это функция обеспечения открытого общественного обсуждения социально важных вопросов развития Крыма и общественной экспертизы законов и нормативно-правовых актов, что между собой, как вы понимаете, связано. Стоит отметить, что достаточно значительная часть законопроектов, которые были приняты в Российском Крыму, прошли экспертизу в Общественной палате. Среди них такие законопроекты, как об образовании Республики Крым, о статусе депутата Госсовета, государственной поддержке социально ориентированных некоммерческих организаций и так далее. Qırım Cumhuriyetinde Umumrusiye halq frontunıñ regional bölüginde tögerek masa olıp keçti. Anda Qırım yolları yüklü olğanı meselesi muzakere etildi. Olarnıñ çezilüv yolları tevsiye etildi, em de Aqmescit soqaqları boyunca yol naqliye vastalarınıñ areketi deñiştirilüv variantları baqıldı. Kurort mevsiminde yarımadamız ve hususan Qırım paytahtı yolları maşinalar ile tola. Aqmescit sakinleri evden işke ve işten evge vaqıtında raat etip kelgen zamanlarnı endi unuttılar. Olar saatlernen taqınıqlarda turıp, arabadan çıqqan menfiy gazlarnı qoqlamağa mecburlar. Bundan da ğayrı, aydavcılar içün arabanı kerekli yerde qaldırmaq da çoq zordır. Bütün bu meselelerge daa svetoforlar ve piyade keçitler olmağanı qoşula. Вот у нас, допустим, есть пробка, которая касается, вот, допустим, трассы Феодосийская в Феодосийском регионе. Это вообще лицо, лицо Крыма. Поэтому, если люди заезжают и сразу сталкиваются с этой пробкой, то, естественно, на море они пойдут уже попозже. И это, это впечатление, которое остается потом на, на, на то время, когда они приехали отдыхать. Поэтому эти вопросы, они перво, одни из первоочередных, которые надо решать. Tögerek masanıñ iştirakçileri bu kergin meselelerini köz ögüne alıp, olarnıñ çezilüv yollarını qıdırmağa tırıştılar. Birinci nevbette çoqqatlı ve yer astı parkovkalar qurmağa tevsiye ettiler. Endi Aqmescitniñ bazı soqaqlarında yol areketini deñiştirmek ve netice yollarnı biraz boşatmaq teklifi seslendirildi. Мы в рамках своей компетенции направили предложение в администрацию города Симферополя о необходимости проведения мероприятий по разгрузке центральной части города, которая включает в себя введение одностороннего движения на улицах Менделеева, Шмидта, улице Ленина, проспекте Кирова на участке от улицы, от улицы Киевской до улицы Ленина. Вот, а также других улицах, на которых узкая проезжая часть не позволяет обеспечить безопасное, безопасность дорожного движения и обеспечить парковку транспортных средств. Aqmescit memuriyetinde bu leyhalarnıñ amelge keçirüvinen meraqlanalar. Amma afsus ki, atta bir qaç yol işaretini yerleştirip, eñ adiy meseleni çezmek içün paralar bücette şimdilik yoq. Enver Ablezis, Alişer Alimov, telekanal Millet. Aqmescitte üç kün devamında Gasprinskiy soqağı qapalı olacaq. Bunıñ sebebi Şmitta ve Gasprinskiy soqaqları çaprazında yerleşken 201 sanlı gaz quyusında ğazayı ğayrıdan tiklev işler oldılar. Gaz hızmetinde haber ettiler ki, saat doquzdan Gasprinskiy soqağında Şmitta soqağından Mokrousova soqağına qadar araba yürüşi qapalı olacaq. Evelleri olğanı kibi, esap maşinasından saymaq faydalı eken. Şimdi bu meraqlı iş mental arifmetika dep adlana. Saq şeerinde ilk sefer balalar arasında turnir keçirildi. Balalar kalkulâtorsız, tek abakus esap maşina yardımınen mürekkep vazifelerni becereler. Unikal balalarnen bizim mühbirimiz Sabriye Halilâyeva subetleşti. Mına olar, Saq şeeriniñ aqıllı balaları, abakus saylav maşinası qollarına alıp, mürekkep vazifelerni çezmek içün turnirniñ başlanuvını olar sabırsızlıqnen bekleyler. Gençlerni selâmlamaq içün Saq şeer memuriyet başınıñ muavini Şerif Osmanov teşrif buyurdı. Впервые в городе, это, кстати, исторический такой момент, впервые в городе провести такой турнир, вот именно по ментальной арифметике. Назвали мы его Абакус, Абакус, потому что, ну, счеты основной элемент ментальной арифметики. Я думаю, наши дети сегодня покажут класс, и многие родители откроют новые возможности, способности своих детей. Turnir başlandı, yedi iştirakçige kâğıtlar berildi, er birinde 30 vazife. 15 daqqa devamında bir, eki ve üç raqamdan ibaret olğan sayılarnen misallerni çezmek kerek. Bu vazifeni becergen soñra ekinci derecege keçeler, er kezden evel on misalni sayıp cevap bermek kerek. Lâkin bu da işniñ soñu degil. Ögde eñ qıyın vazife, abakuslarnı çetke çekip, aqılda üç raqamlı sayılarnen misallerni saymaq. Er bir iştirakçi neticeler seslendirilüvini sabırsızlıqnen bekleyler. Emina Ablayeva 46 baa alıp, birinci yerge nail oldı. Не трудилась занимать первое место. Мне было все равно, какое у меня будет место. Самое главное, что я в этом участвовала, в этом конкурсе. Я просто не обращая ни на что решала примеры. Пока все не закончу, я ни на что не обращала. Ekinci yerni Anna Plotnikova qazandı. Anna emin, faydalı alışqanlıq ileri yaşayışta da kerekli olur. Я заняла второе место. Для меня, когда я думала до этого турнира, я думала, что будет сложный третий этап. Но для меня он оказался самый легкий. 10 yaşlı Arslan Rasimov tunç ğalip oldı. Onıñ bildirgenine köre, mental arifmetikanıñ yardımınen bala inkişaf ete ve daa ziyade kreativ ola. 37 плюс 51 минус 68 плюс 24 Минус 68. плюс 24 плюс 55. 99. Молодец. Ну, серьезно, даже. Подготавливался. Пытался на скорость читать. Ну, получилось так, что быстро считал и некоторые ошибки получились. Qalğan dört iştirakçi ğalip çıqmadılar, olarğa bir qaç ball yetişmedi. Olarnıñ fikrine köre, yaz mevsimi devamında öz bilgilerini arttırıp, yüksek muvafaqiyetlerge irişmege imkân olur. Я люблю считать и хочу научиться в уме считать, поэтому я пошла на ментальную арифметику. Много примеров, они как бы интересны, их очень мне понравилось решать. Детям дает она ум, чтобы дети никогда не останавливались. Когда какие-то тяжелые примеры, вот арифметика помогает им. Мне друзья не нравится туда ходить. Mental arifmetika boyunca Saq şeer merkeziniñ müdiri Tatyana Grebençuk bildirgenine köre, mental arifmetika boyunca programma balalarnıñ aqıl qabiliyetlerine ve icadiy inkişafına yardım ete. Меня сейчас переполняют эмоции. Я очень горда за наших детей. У нас участие принимали 7 человек. Это в возрасте от 6 до 13 лет. Все справились. Я довольна результатом. Готовились мы около двух месяцев. Turnirniñ iştirakçilerine globus, entsiklopediya ve esap maşinası şekilinde tort ediye etildi. Sabriye Halilâyeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Sudaqta Gül ve Bülbül adlı üçünci halqara plener yekünlendi. O, Ebediy Qırım adlı bediiy tarihiy leyha çerçivesinde ötkerildi. Qadimiy şeerniñ dülberligini Rusiyeniñ çeşit regionlarından ve çetel memleketlerinden kelgen 16 ressam öz resimlerinde ifade ettiler. Tafsilâtlıca Ayşe Şulakova tarif ete. Sudaq evel-ezelden öz dülberligi ile ressamlarnı, şairlerni ve yazıcılarnı celp ete edi. Qadimiy devirde o Sidagios, Sugdeya, Saldaya ve Suroj adlarını taşığan. Şimdiki Sudaq adını ise o Osmanlı devirinde aldı. Sudaq boyunca belli Yipek yolu keçe edi. Ceneviz qalesi ise bu aqta hatıra kibi qaldı. Почти европейский город с ночной жизнью, с набережными красивыми. Но в то же время Судак – это та удивительная часть, которая примыкает к крепости. И эта крепость является, конечно, шедевром архитектуры, потому что она настолько гармонично вписана в ландшафт. А для художников это очень важно. И мы себя чувствовали здесь очень комфортно. Gül ve Bülbül adlı leyhanıñ iştirakçileri öz işiniñ mütehassısları sayılalar. Olar ressamlar birleşmesiniñ azaları olalar. В пленэре приняло участие 16 живописцев из Российской Федерации. Это и Вологда, это и Нижний Новгород, это Абакан, Хакасия, это и Чувашия, Чебоксары, и из братского Узбекистана, из города Самарканда художники приехали, наши крымские художники, вы всех их увидите. Ну, пленэр, как всегда, прошел э, успешно. Четвертый пленэр исторической живописи Гюль ве Бюльбюль Розы Соловей пройдет, э, как мы уже договаривались, в городе Евпатории в Кезлеве в следующем году, в это же время. Leyha Qırım Medeniyet nazirligi Наше Отечество adlı cemaat teşkilâtınıñ ve Sudaq turistik kompleksiniñ teşebbüsi ile ötkerildi. Нам было очень приятно сотрудничать с Министерством культуры, сделать такой вот э, тоже, как сказать, жест для, для республики, принять у себя таких талантливых людей. Ekskursiyalar, meraqlı insanlar ile körüşüvler ve Qırımda yaşağan halqlarnıñ tarihı ile tanışuv. Plenerniñ iştirakçileri içün meraqlı programma azırlandı. Ressamlar öz meraqlı eserlerini açıq avada yarattılar. Aleksandr Kobıltsov Qırımnı birinci sefer ziyaret etti. O Hakasiya Cumhuriyetiniñ Abakan şeerinden keldi. Ayta ki, yarıq ve plener ressamlıq usulları yarımadamızda olarnıñ tarafları ile farqlıdır. Здесь, видимо, вот э, обилие солнца, светлой земли и влажный воздух, они настолько все покрывают, поглощается рефлексом цветовым, что ну, пришлось искать новые, другие пути организации пластики формата. Asledin İsayev Qırımda yaşağan dostlarınıñ daveti ile küneşli Samarkandtan keldi. Soñki kere yarımadamıznı o taa sovet devirinde ziyaret etken edi. Впечатление о Крыме – это фантастическое впечатление, потому что это для художника как раз место, которое здесь жить, работать, творить. Это удивительный, космический, фантастический, древний, исторический. Plenerde endi üçünci sefer üç qırımtatar ressamı iştirak ettiler. Olarnıñ fikrine köre, açıq avada ressamcılıq zemaneviy sanat içün emiyetlidir. Гости приезжают, они знакомятся с культурой, бытом, с окружающей средой. И это, я думаю, э, остается здесь, э, остается их частиц, частичка души, и это э, потом общение, это придает вообще искусству большую значимость. Вот. Это необычный пленэр, потому что мы прям у моря находимся. Хочешь, искупайся, пожалуйста, и попиши тут же. Все возможности, прекрасные условия для проживания и работы. İştirakçilerni fahriy yarlıqlar ve hatıra bahşışlar ile mukâfatladılar. Надеемся на продолжение теплых дружеских отношений и создание новых творческих проектов. Спасибо огромное. Eki aftalıq programma neticesinde 33 eserden ibaret olğan sergi teşkil etildi. Er bir ressam şeer içün ekişer resimni bahşış olaraq qaldırdı. К пятилетию воссоединения Крыма с Россией произойдет большая выставка, которая тоже будет называться «Вечный Крым». И будет такой большой арт-проект. Он будет проходить в Нижнем Новгороде на, на знаменитой Нижегородской земле на ярмарке. Kurort şeeriniñ musafirleri ve sakinleri Rusiye ressamlarınıñ eserlerini daa bir kün devamında körip zevq ala bileler. Ayşe Şulakova, Muhammed Nestorov, Millet içün. 100 biñ rublelik büyük mukâfat öz ğalibini bekley. Millet Yıldızı adlı vokal leyhası eñ istidatlı icracı araştıruvnı devam ete. Nevbetteki kasting Aqmescitte olıp keçti. İştirakçilerniñ yırlarını bizim televizion taqımımız da diñledi. Millet Yıldızı adlı vokal konkursınıñ daa bir kastingi Aqmeçit qasabasında olıp keçti. Bu rayon bizni güzel ava ve sıcaq deñiznen qarşıladı. Şübesiz, biz buña quvandıq. Bala ve büyükler öz istidatınen jüri azalarını şaşırdılar. Olarnıñ bildirgenine köre, er bir iştirakçi diqqatqa lâyıqtır. Sen bir tanesiñ, ana Vatanım, menim Qırımım. Aytqanım kibi. kibi, öyle de oldı. Çoq güzel balaçıqlar bar. Yahşı ki, uzaq yollarğa baqmadan, biz mında keldik. Mıtlaqa bazı balalar finalğa keçer. İnşallah, mında seçip alırmız yahşı ve dülber, istidatlı, acayip insanlarnı. Zayde Seythalilova Aqmescit rayonından keldi. Zenaat boyunca muzıkanen oğraşmadı, lâkin başlamaq iç bir vaqıt keç degil, dep saya. Qırımnıñ çeşit köşelerinde ötkerilgen kastingler muvafaqiyet ile keçti. Soñki saylavlar Canköy ve Aqmescit şeerlerinde ötkerildi. Tafsilâtlıca bu aqta nevbetteki yayınlarda baqa bilesiñiz. Leviza Seytbilâlova, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat, yañı vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve saat 20:30da kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Yanımızdan soñ ise canlı efirde Meraba Ramazan leyhasınıñ çıqışını seyir etmege teklif etemiz. Biz ile oluñız, sağlıqnen qalıñız.